hoódde hodún asé, ar sáre no sár hoódde hodún asé. Híin óilde manúic, ñai hotán tháar raikkó tuñí. 78 rifuzi, 92 rifuzi. Tóile 78 rifuzi de 92 rifuzi híin óilde 1 lombor, 4 lombor nemere, 3 lombor nemere, 2 lombor nemere, 1 lombor nemere. E sairgán nemerer manúic rifuzir kempor mazé 78 óite ehóno asé. 78 óite ehóno asé. Hítara ahéttu manúic 78-or mazé yá 60,000, 70,000 manúic, hítara decór honó kessú ekkán entuzu saran dahái no fare de, manúic ín zai no fare. Yián hakiki hotá. Tóile ehón tará 70,000 accíl de, ehón 80,000-ottú bicí óiye. Tóile fuain foóila 78 rifuzot zaiyére fuain hodún zormo no óiyo. Fotafot ere de ebbare neçat háiye de uá, fuain bicí bicí gono gono óiye. E fuain ín, ziín ARSO gorór yá fuain híin. Ziín ager ARSO inde furai giyó. ARSO fúli uthíl de 47 bosór, etodin ki ítara asé né? No táile ítara buró ói giyói, lori sori no farer, endilla ói giyói, e fuainnún. Kiyólla iín hárami gezar fuain iín. 78 rifuzi, 92 rifuzi, Waicca rifuzi, Musuni kempor rifuzi. Eçé tokoriban 2 lak foijjonto, 2 lak manúic asé, 2 lakor mazé 3 lak, 4 lak óiye tará. 3 lak, 4 lak óiye. E iíne duniyare fattara di bekkén goródde. Tóile bidecóttu ziín lidar kualai kualai, eçé Cumengor fathi kessú asé, baade aggúa honna Thungkiya, Thungkiya de, Ruiselingar, tarár fathi eggúa asé, baade Rezaiyar fathi eggúa asé, eçé forok forok asé eçé fathi. Ó manúic hoóidde inor bútore. Ruáingar bútore no, iín Ruáinga no. Ruáinga kualaite ehónor agottú no, añí baade ki hoóde, YouTube channel-or mazé Malaysiar mastor Abul Kasim roader direct íba de hotá di añí. Ehón tuáñr gán faiyéra, tuáñr gán saáid dabbar. Tóile hé dec ita Ruáinga kualaite decór zaga zobin ola manúic ówa foribó. Zaga zobin ola manúic óibaille, asás ola manúic óile Bormaye, Moge honó din añáráre tui e dec ita no Bangali hoói no faribó. Añí zodi Borma hotá Mog hotá zaintam, Mogore dat báñ báñ gorí zuwab ditam. Tará keén akole hotá yián hoór? Añáráre Arkan ziyán hoór, Arkar yíanoré zetór mazé Rekain birini banailó, Rekain birini banaiyé de Arkanoré sira gorí nam diyé Bormar hókumote, uno holla, uno zobanat. Maiyó Kerain hoi nam diyé, Maiyó Kerain. Yián hála musolmanor, Arkan musolmanor accíl, Maiyó Kerain ó dode Arkan zeddúr asé, yiánoré Maiyó Kerain nam diyé de. Ó bái, yián buzá foribó hotá. Ene hotá bana hoi felaile de noóra. Yián buzá foribó. Tóile añárar Maiyó Kerain or dó Mogon, Moge kiyólla fengoilló de, kiyólla fengoilló de tará. Tará zodi hoitó, tuáñrar Arkan tuáñra lo, añára Rekain birini añára loi. Tóile mili zuli azad gorí guáindila hotá hoitó na. Tará ebbar alattún foóila cúrur mazé tumbur uçé boinna gáñthi diyóre, e? Añárar Maiyó Kerain or dó tará loi felailó de. Iín keén hotá dóilla lagedde? Tóile añáráre ehón e dec ittá Bangali hoi faribó de, ói, foóila cúrut hoilam de. 78 rifuzi, 92 rifuzi, Waicca rifuzi, Musuni kemor rifuzi. Hítarare hoi faribó Bangali. Incáallah añáráre hoi no faribó. Añárattú, te hotá lamba ói zaibo añáttu hoite. Tóile añárattú CRPH banaiyé komiti, baade UCR banaiyé komiti Bangladecót. Añárattú zodi rifuzittú zaga ór, añáttu 100, ebbar homodar 50 sónor 90 bosór age rifuzir kempor mazé. Añí Saudi Arobot. Añí tará saf saf hoi diyí, tuáñra UCR or átot no zaiyó, CRPH or átot no zaiyó, tará loiyó dola no óiyo. Zedin niki zaga forer añárar hagos fanna loi, attu atta loi, añára nize zaiyum de, Bormat. Ar no buli hoó hoite Bormaye. Te héndilla lakó kuthi, héndilla kuthi kuthi manúic nái né? Ar hagos fana loi zaga zobin loi beça bari loi asé de manúic. Asé de no né? Hítarare honódin, Bangladece hoór, hoóde edún 4 lak maincóre serang dilam, 1,40,000 raiccé de. Bangladece hono añáráre héçe di no faribó. Bangladece ene serang di faribó, yián gorí faribó de, iín tor manúic yián hoói no faribó. Zattú attú atta nái, Bormar, hítare hono Bangladece di no faribó. Bangladece yián no hoibó. Kiyá di no faille, zai no faille Bangladecor faida. Zindigór falibo. Ziyán bácon diya bainde, yián borabor bainde. Héndilla aró lagaibo. Manúic zai no faribó de. Kiyólla te dec ita kuwalai no faribó. Illa ekkán surot asé de, honnán hoi fari no bái. Iín añár báiyoré hoóidde. Bangladecót zaite, te Bormá zaite, Bormá zodi hoó, furan murang neelai, ói tui yó uçiya, tui yó uçiya, tui uçiya, tui yó uçiya, bekkún uçiya. Rifujit zedún fare, iín bekkún to Bormar sarangot asé, itara iín no deháibo. Bormaye no deháibo. Bormaye no deháibo to no deháibo, aró ki goijjé hoó fare ni, e bosór, gelde bosór tuáñr óile tuáñr age bole de, fuain 10 kelas, fuain de entán diye de. Itarare hoódde, hoó tuáñra to entán abbar diya foribó. Tuáñrar entánor result ziín neillil, hín bekkún tuáñr bái. Tóile yá añárar yían hoibó de re, Bangali, eçé tuáñrar kessú nái, eçé tuáñrar asas nái hoibó de. Tó zattú niki attú atta asé, híte deháibo. Itara dormo musolman de no dór de na. Yián ICC kúrottu no dór, dór no hotá, yián fura duniyaiye dórer. Te Borma yián añárar sánot beci kosúr bon. Beci kosúr bon. Ar kosúr bon de kosúr bon, Bormattí añáráre de loi zaibo. Bormat loi zaibo. Yá ziín rifujir mazé dholar de hábar de, kule dholar ín Bormattú fúzi za foribó. Yá dite de untú der. Mani World Bank ottú der. World Bank ottú der, ín World Bank or mazé Bormattú halala ek gurus, gurus foicá de fúzi za foribó. Ín mam nái. Te aikká for mazé hábar de hodún nái. Óde óde. Hín e ki Bormattú fúza foribó. Te baijjé holot, ettú neeli no faribó, algoritm beci deri, beci dure ín. Eri no dibo tare. Te fitone hotá ki lainot hotá hoito saiyé de. Fitone hora giyé goi. Ó. Te añáráre Bormaye kessú no do hoiyé de hotá yián ki hoóidde bái na? Yián tor bosór 40 bosór óiye hoódde. Tóile bos loiyóre, ín loiyóre dure. Ín loi hotá dure, etolla tottú yad gorá foribó ín. Añí oinno ze hono YouTube ot, group ot ín hotá ín añí cíyai di di. Añí hoói de endilla, añí gom hoiléo hoóir, hóraf hoiléo hoóir, honókiye no hoó hotá lain íba. Fúni de no né, íba no hoó. Tóile añárar decót añárattú hé decitta boni faijjí de honnún. Zetará hándani manúic asé, zaga zobin asé, hítare honódin Bormaye inkar gorí no faribó. Ítattú zodi se ek zorabor uddá zodi se keda akol buddí tákile no hoibó honódin. Añáráre Bangali hoódde, ó Bangali asé de ítara lesa lesa añáre hoódde. Añáre añáre hoói no faribó. Kiyólla héndilla hár hándanot ki nái né? Añárar hándanor mazé Allah dile añár bafor dada, bafor nana. Maar dada, maar nana. Híin ebbere sairó zon Bortaniya zobanar mazé Bormar Briticor gari loiyóre hós gorí decót zai. Ze biçáttu accíl, hé biçát zai moijjói, hé biçár ítarar bafdadar hoboror mazé asé ehóno. Te héndilla házaró lakó kuthí hándan asé de no né. Hítarare honódin tui Bangali, tui e decót no, en hoói no faribó. Lekin hoór, lekin hoór, tuáñra Bangali, en hoór. Ínottú akol nái de hoó de, beakol de. Ar híte azad faibar agottú tui añára e decót asé de manúic. Tui e decót no hoilé hotá óibo né. Tóile arekkán hotá. Arekkán hoódde óile zettór mazé 1952, 1952, 55 yián añáttu gom gorí monot no forer. Zibá Ruáingga partir bút óil, te Ruáingga partir mazé bút óil dé, Rekain parti te tíaiyé, Ruáingga parti te tíaiyé. Te bút faiyé dé bekkún Rekain parti, Musolmane faiyé dé to bút. Aikká foto Musolmane faiyé. Rasidongo Musolmane faiyé, Busidongo Musolmane faiyé, Mongduo Musolmane faiyé. Bút hare te halla tíail dé, Mogolla tíail dé, Mogore di felaiyé. Aiccá Mogore diyóre Rekain Birinir nam di felailo. Rekain Birinir nam dileyo Arkanore sira gorí rakí diyé Bormaiye. E hotá tár raká gom gorí, maincóre buzó forer, hoóiyo tuáñí tár raká foribó. Ín honó elemdare honókiye hoódde aññí no fúnir. Andile bar molo homa zin leidar feidar kola kualar de. Guru sudar fuain. Leidar kola din. Haisa fedinor fuain. Indar asa asa yi. E fonna ene ekkana gori foriro e gori e Ruáingar fun maribálla uthi ditara. In hono leidar no. In kiyó leidar? Uggwá handa di maincór fua óite to uggwá hotá accíl. In bekkún fatar miçai biyarir fuain. Zibá ukwar dinna mori giyói de Rezaiya, Rezaiyar bafe to Mondur Seidda Farar yó maze hotá bole ekka duan accíl. E to fatar miça to, fatar miça, taiya to giya háibar miça, horuc tel, kerisi tel, duan farasa, duan rin bece de. Ki tel leidar goille ki haro hoito hobo de. Tóile añárálla yián hotá yián hoitó saidé, maiyó kerain hoi nam diyé de añárálla yián sira gorí raikké. Yián Mogore golai no de. Yián buza felaile ki óibo yián? Añára to asól hotá hoór de yián. Mogore hoór de mui háilla hoiyó. Ó Rekain tuáñra. Tuáñra añárar Arkanore tuáñrar namot kiyólla loiyó de. Rekain Birini sira, maiyó kerain sira. Arkanore maiyó kerain banail diri. Ó dada, añárar Arkanor nam bodoli diyé de, maiyó kerain diyé de. Yián hotá gom gorí kiyal goris, baiya. Tóile ala itara Mog bagi giya tarar nam diyé de Arkan Army. Te Rekain Army ken nam no de tara. Te tara ken tara óito. Añára ken añára óitam. Tóile tará loi añára loi miliyóre ziyán gora fore yián goittám. Tará añárar gán hári loi feli. Moge goijjé de ham óiye fán ne. Te añára de hono Bormís hotá no zani, Bormís hotá zane de tarattú Mogore zut gorí buzái de onsa. Ki hóbor hoó de bóle, hodún Bormís hotá hoó. Te hotá hána zane, hakikot no zane. Te hoi zagói ki goittám. Te añí óilam de hotá no, fonná no fori suru tor ar noile. Añí Mogore hándittu gusso zar hon gorí gorí hoitam. Dahái de hoitam de. E añárar eçe na thalar uwa hoóde tuáñrar kiyó asé zano né? 80 yián maf forainde de. Uggwá manúic ín Bormar né? Añí ebbar eçe añárar eçe zobin kini dito Mogottú nákken suri mo. Ebbar mo ín nam hoddú asé, uggwá nam Uza Furu, uggwá nam Sila Furu, tará hoó Uza bái. Kinila de 2 eha. Lekin híyan 2 eha baade abbar 23 eha yián loi milaiyóre fatta loi aiyí. Mane mut 25 eha. Ekka fottú loi fatta iba abbar aiyí. Ibar maze government zobin hoiyóre 2 eha tarar accíl. Government zobin. Ó kinni de 2 eha yián odde ya. Government zobin. Yián amotto 26 lak, 14 lak. 14 lak tiya dile namotto añáttu kina foijje. Kinni de aró boica diye ekbare. Bohu bengottu boica diye. Te dile ar iya. Tin di hotá kessú hoóre ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.